O duniao sabo bukha subaya tong. O duniao sabo bukha subaya tong. Tabo khingke bororok hamjak manushi kosto riu. Tabo khingke bororok hamjak manushi kosto rishiu. Puila hingke hamjak gunano nangbai no thiasak hamjak nai. Nono kari ke buno hamjak ya hanai. Bukhano khaksang mariu. Olo hingke ya kari kalang thango. Bukharo subai kalang thango. Ani bukha bisingo habi naike mane ani bukhano bajak. Ani bukha bisingo habi naike mane ani bukhano bajak. O munijak mukhang duniani bagui simisi duniani borongo phunukna bagui. O munijak mukhang duniani bagui simisi duniani borongo phunukna bagui. Dinini bagui amsukno ang kha khlai nor dinini video no chajagna hanai jodi sunor dinini video no chajagi tongkha please ke like share comment khana ta pongdi te nor tabung no pula channel nai tong hinge please ke subscribe bo khaina di hamba joto no kaham gorong no tongdi